pánico pensar que soy la fuente de atención de todos. No quiero ni pensar que la gente me vea los ojos, ni que deje mi sudor caer por la cara de lo nerviosa que me pongo. Es horrible. Tampoco es justo hacerse la víctima. Quisiera que alguna vez se trataran como personas que sienten y piensan, y no como objetos desechables que usan. Cierra la boca. No, de todos aquí soy el que menos habla. Quiero expresarme. Tampoco es justo que venga con una sonrisa todos los días y se me borre. Al pronto, entro aquí y veo su actitud. No, por eso estamos como estamos. Esta es la tercera vez que repito segundo año. Sí, ya sé. Me acostumbré a no hacer nada y a fingir que siempre era mi primera vez. Pues, y también, discúlpeme si alguna vez los hice sentir mal. Es que a veces pienso que si hago sentir mal a las personas, está bien, siempre y cuando, pues, noten que existo. ¿Qué más da? Yo ya sabía quién era él, desde el primer momento en el que apareció aquí. Júralo. Y dime, ¿qué importa? A las personas les da por ignorarte aún cuando estés frente a ellas. Incluso en las situaciones más estúpidas, nadie hace por ofrecer un poco de su ayuda. Y lo único que esperas es una ayuda que jamás llegará. ¿Saben? Cuando era pequeño, en verdad sí, me perdí en un supermercado. Y seguramente dirán, qué tonto, ¿cómo te puedes perder en una tienda? Pero estaba pequeño. Mi madre acababa de conocer a su novio. Yo que iba a saber que mi mamá no era como las demás madres tratan a sus hijos. Era solamente un artículo más que aparentaba tener. ¿Saben? Desde entonces tengo ataques de pánico. Me pongo muy nervioso cuando me pierdo, sea cual sea el lugar. Oye, Andrés, parece muy tonto lo que dices, pero no lo es. De seguro ha de ser muy difícil. Olvídalo, ya fue hace mucho tiempo y no necesito su lástima. Oye, no me malinterpretes, yo solamente intento ser buena persona. Pues muchas felicidades. Oye, tranquilo, viejo. Fabián, tienes que irte. Fabián, sí tienes que irte, desgraciadamente. ¿Cómo van, pecos? ¿Quién es ese? ¿Qué está pasando? ¿Qué hicieron? Exijo que me lo digan, si no vivirán castigados el resto de su vida. No sé, la verdad, pero... Es un amigo. Solo no quiero que se conviertan en lo que soy. ¿Cómo? ¿Quién eres? Exijo que me lo digan. ¿Ves? Te dije, es un amigo. Cuando vino a visitar, sí. Sí, pues es que bueno, es un amigo y eso, y vino de visita y pues... Sí. Pues... Viejos amigos que eran. Sí. Viejos amigos, sí. Pues... Creen que nací ayer, ¿verdad? Bueno, No, es que bueno, es que... ya me tienes. ¡Anda, niña chiflada! ¿Qué dijiste? Aparte de boba sorda. Te voy a delatar. Uy, mírame, qué miedo. Siempre es lo mismo. ¿Quién te crees? Desde que estamos juntas en la primaria es lo mismo. Andas con esa máscara de niña buena. Pero no, eres todo lo contrario. Por eso nadie te habla. Solo trato de ser buena persona. Dudo que sepas lo que eso significa. No me importa lo que digas tú. No me importa lo que digan todos. ¿Segura? ¿Mis popotes? ¿Cómo me dijiste? Mis popotes, ¿no te acuerdas? Cállate, no digas eso. Mis popotes, mis popotes, mis popotes. ¡Cállate! Soy mis popotes, mis taros popotes. ¿Quién iba a decir que te ibas a ser nuestra heroína, Ay, no para tanto. ¿Vieron su cara?